Къэбгупсысар аргуэру. Зыри къэзгупсысакъым, ӏэу къызэдаӏуэ. Зы махуэ бжесӏэну ӏэджэ щӏауэ сигу къэкӏыжыркъым ар. Мурат уэзгъэцӏыхуар, а си ныбжьэгъу Мурат. Сыт абы и хъыбарыр? Фызэпсэлъэн щӏэфдза, сыт? Сыт епсалъэ сепсэлъэну абы унэхъей? Сыт щхьэӏэ уэлэхьи? Сыхуейкъыми. Зэ къызэдаӏуэ-тӏэ, абы нэхъ щӏалэ гъэсарэ. Абы нэхъ лэжьапӏэфӏмэ иӏэщ, машинэмэ иӏэщ, унэмэ иӏэщ, и адэ-анэр Алыхьым и шыкуркӏэ хуэпсэущ, жьы дыдэ хъуакъым иджыри. Ну, хабзэ нэмысыр хэлъщ, сыт нэгъуэщӏ. И гугъу сщӏырэ сэ и адэ-анэм? Езыри щӏалэфӏ дыдэщ, ӏэу абы. Езыращ, удэпсэуну абы сыхуейкъыми. Сыт и лажьэр? Ущӏыхуэмейр сыт? И лажьэр сыт? И лажьэ пщӏэжӏэ уэ езым? Сщӏэкъым, ӏэу сэ щӏалэфӏ дыдэщ бжызоӏэ, дэнэ Бынэс здэсщӏэнур? къэсу и жьакӏэр плъыжьыжьу, и набдзэхэр плъыжьу, мо жыгым плъыжь зэрыхъуам ещхьу, и щхьэцхэр плъыжьу. Сыхуей сэ абы? Щӏалэ плъыжьышхуэ. Э, плъыжьышхуэ. Сыт? Уэ абы удэкӏуу щытмэ, зы илъэс закъуэ хуейуэра плъыжьыжынукъым ар, пщӏэрэ? Сыт илэнура и щхьэцыр? Хужьыбзэ хъуну, тхъуну уэ къыббгъэдэсым, зы илъэсым. Имыкӏым ара Щхьэ умыгъавэу и щхьэфэр? щӏалэфӏ ӏейщ, епсэлъэн щӏэдзэ.